Manuyato yaṃ suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ imasmiṃ nāgarakammaggitti antuppisa saṅghassa saddakamullatañca pattā aṅkurapuppasarakkhanattayādi abhitassa sabbaṃ anāgataṃ bhikkhūnaṃ yathāsukhaṃ paribhuñjituṃ ruccanti saṅghapucchāmi. Suṇātu me bhante saṅgho samanta nibbinibisajjapannasamāni pañcakatāni pisācā attānaṃ anidhāraṇaṃ abhaggaṃ lokato ca sīlabbhānunaṃ ruccati saṅghassa buddhaguṇena appamāya buddhatejena antarāyaṃ asesato buddharūpassa sahassataṃ rakkhantu saṅgharūpassa sahassataṃ rakkhantu paccekabuddharūpassa sahassataṃ rakkhantu isirūpassa sahassataṃ rakkhantu candarūpassa sahassataṃ rakkhantu aṅgārarūpassa sahassataṃ rakkhantu buddharūpassa sahassataṃ rakkhantu gururūpassa sahassataṃ rakkhantu sotthirūpassa sahassataṃ rakkhantu suriyarūpassa sahassataṃ rakkhantu mārabandhu tesaṃ māramāraṃ ghorasaṃ ghorahenadhiṭṭhānā buddhassa curamārabhā namāmi sirasā rājānaṃ dhataraṭṭhañca viruḷhahi virūpakkhañca kuverañca cattāro te mahā